Eli zinyo. Eliba linjani? Yho ndiyakubona. Nasedumbe. Lisebuhlungu lona. Libuhlungu. Ndisenza goduka ngoninje? Yho, hayi yabona ngoku ngale ndlela ngale ndlela uyiyo busi. Uba ungathi xa ufika kokwenu ufike ubeke ibhegi phandle ukrobe ukrobe kanje. Yho, angakhuza umama kodwa yho akatyeba umntanam. Yabo ingathi usisidudla. Ebusweni. Phofu usisidudla, qha usisidudla ebusweni. Usilenda apha ngezantsi. Yho, hayi usisidudla ebusweni wena. Futhi baby ngicimbi imali intloko noko seyindalana le. Indala le ntloko? Yotshini. Hayi bobusi, ngoba usandukwenza? Hayi kaloku indala. Hey, yazi unceda uthethe ngemali yentloko. Mos xa uhamba ngomso uhamba nini kusasa? Ndizohamba kusasa. Oh, hayi ke ayongxaki xa uzohamba kusasa mama ndikunike apha. Nantsi imali yentloko. Thank you. Yi-300 ke leyo. Ewe baby nkosi. Uthenga intloko yehagu yeva. Umama uthanda intloko yehagu, uzawuthenga intloko yehagu, uthenge yenkomo ke for kowenu.